Кырылас кумах өҥүрүк куйаас күҥҥэ сыламнааһын, сылаас ууга сөтүөлээн дуоһайааччылар. Омос көрүүгэ Даркылаах кытыла куруор дойдутун санатар. Ол эрэн бу дьон бары көҥүлэ суох сынньана сылдьаллар. Куйаас күнтэн сөрүүкээн сөтүөлээччилэр көстөрүн курдук олус үгүстэр, ол эрэн бу манна сөтүөлүүр булгуччу бабыллар, тоҕо диэтэр, бу уу транспорын сылдьар сирэ. Улахан кээмэйдээх суднолар, метеордар быыстала суох ааһаллар. Бу манан бэл Демьян Бедный курдук баараҕай уу аала устар. Ол иһин сылата мантан кумах ылар карьер оҥороллор. Санаан көрүҥ, төһө дириҥ буолуон сөбүн. Бу оҕолор улахан киһи көрүүтэ суох бэйэлэрэ сылдьалларын туттулар. Саамай кыра сөтүөһүт түөрт эрэ саастаах. Вот нельзя сюда ходить купаться. Оҕолорго инструктаж аахтылар, туһааннаах листовкалары түҥэттилэр. Маннык хабааннаах кэпсэтии хас биирдии сынньанааччыны кытары барда. Билигин бу энньэ хас да оҕону туттубут. Холобур, кинилэр былаана 13 школаттан сылдьаллар эбит, даанайдарын бааларын ыллыбыт. Ийэлэрэ аҕалара хохтой сопровождение, без сопровождения взрослых кэлэн түлүһэ дьыллахтара дии. Тем более бу запрещающий туох купальный туохха сиргэ булла дии. Онно тиэбиттери биһи би кинилэри вы билин привлекайдыхпытын сөп билигин би установкалыахпыт ханна олороллорун онно тиэммит биһи информация быһыытынан бу хомуйуохпут диэн саныыбын. Уопсайынан Даркылаахха олох күөстүү оргуйар, ким массыынатын сууйар, ким анараа биэрэктэн ыытар бырааба суох кэлэн тиксэн турар. Онтон сорохтор олох да итириктиир сир оҥостубуттар. Суол сүнньэ буолан хас уу аала аастаҕын аайы улахан балкыыр үөскүүр. Бу быыһааччылар этэллэринэн саамай кутталлаах, кими баҕар тоҕо охсуон сөп. Бу миэстэҕэ бэс ыйын уонна от ыйын кэмигэр биэс киһи тимирбитэ, ол быһыгар икки оҕо. Онтон онно ааспыт выходнойдарга икки кыыс рехини куруктаах сүүрүгүнэн устаннар ити судовой ходка тахсан хааланнар хата биһи дьоннор патруллуу сылдьаннар кинилэри бортарыгар көтөҕөн быһаатылар диэххэ наада. Онон хас биирдии киһини олохторугар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһалларыгар туһааннаах специалистар өссө төгүл ыҥыраллар. Мария Дмитриева, Иван Максимов, Вести.